Раԥхьаӡа ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ақьафурҭа «Леон». Аиашаз, аусзуҩцәа зынӡаскгьы ргәы рҽанӡамызт, аха иааџьоушьаратәы аусзуҩцәа зегьы хаҭалатәи ахыхьчагақәа рхы иадырхәон. Аҭааҩцәа рзы аҩналарҭаҿы антисептикқәа ықәыргыланы ирымоуп, асабрадақәа зҭахугьы рырҭоит, астолқәа ракәзаргьы хара-хара игылоуп. Ишыжәбо еиԥш, арезерв захьӡу астолқәа рҿы иқәгылоуп. Нас ишыжәбо еиԥш, ҳперсонал аҿы аперчаткақәеи амаскақәеи ҳамоуп зехьынџьара, рнапы иақәырҭәо адезинфекциа ҳәа изышьҭоу зехьынџьара иаҳзықәгылоуп. Ишәҭахызар, ҳакәшап, ишәҳарбап. Ақьафурҭа «Леон» анаҩс ҳара ҳаҭааит еицырдыруа аԥацха «Нарҭ». Уаҟагьы аҭагылазаашьа угәы иахәартә иҟоуп, аусзуҩцәа рганахьала. Урҭ иахәҭоу асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит, иалагылоу аԥкрақәа ҭакԥхықәрала иазнеиуеит, ауааԥсыра еизааигәаны имтәарц азыҳәан рыстолқәа рхыԥхьаӡара иагырханы еидыганы идыргылеит. Еидыргылан, ауаа обслуживать зныкгьы иҟаҳамҵаӡац дара шҳаҳәогьы. Даже аиҳабыра рҟынтә иҟан, жәацы ҳшәыҳәоит, еицәыргыл, мамоу ҳҳәеит, нас ауаа иахьынӡаҳалшо, аиаша азыҳәан, нас абас ҳаиҳабгьы есымша игәеиҭоит. Аха абраҟагьы иазгәаҭатәуп ишыҟоу аҭааҩцәа аԥҟарақәа еилазгогьы. Иаҳҳәап, аԥацхаҟны ҳара иҳақәшәеит хҩык аҭыԥҳацәа. Урҭ асабрадақәа рҿаӡамызт, избан ҳәа ҳанразҵаа, еиуеиԥшымыз аҭакқәа ҳарҭеит. Араҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу анаҳба, ҳамҩа хан ааигәа иаартыз ақьафурҭахь. Иҳәатәуп, уаҟагьы ауаа рымаҵ зуа аусзуҩцәа хаҭалатәи ахыхьчагақәа рхы ишадырхәо, астолқәа гылоуп еидыганы. Ҳара ҳакрыфарҭаҿы иахәҭоу зегьы асанитартә нормақәа ҳрықәныҟәоит. Аусзуҩцәа зегьы асабрадақәа, анапҭарԥақәа ныҟәҳгоит ҳара зегьы. Астолқәа гылоуп анормақәа рыла, асанитартә нормақәа рыла. Аҭааҩцәа ирыбжьоуп асоциалтә дистанциа. Иара убас иалагалоу аԥкрақәа ишрықәныҟәо еилаҳкаарц ҳаҭааит амшын аԥшаҳәаҿы игылоу ақьафурҭа «Чагьам». Уаҟагьы иубарҭан аусзуҩцәа зегьы асабрадақәеи анапҭарԥақәеи рхы ишадырхәоз, уи адагьы еиуеиԥшым антисептикқәагьы ахархәара рыҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.